avec son cœur qui demeure comme aux écoutes, dans la plaine natale où son rêve se plaît. Le gars va, vient, s'arrête et fait claquer son fouet, et puis repart. C'est-il véreux par la grande route. Autour de lui, là-bas, des grands carrés de blé étincellent tranquillement sous la lumière. De hautes tirses de fleurs montent près des chaumières. Un chêne énorme et seul dont les rameaux ailés se soulèvent et s'abaissent sur les pâtures semble garder le trésor clair des orges mûres. Un ruisselet rapide et vif comme le vent remplit le franc midi d'un bruissement vivant. Des attelages d'or traversent la campagne avec de grands harnais de cuivre et de soleil. Et les foins étagés, les charrois vermeils passent à l'horizon ici que des montagnes. Le gars pense à sa Flandre avec des pleurs aux yeux. Le soir, il voit la ville illuminer les cieux. Il sait qu'un autre esprit que le rêve des pères s'implantera un jour aux clauses héréditaires et que les bras sont lourds quand est vieux le cerveau. Il songe, il ne sait pas quel espoir nouveau. Il doute, il croit, il est ardent, il est triste. Il sent que dans son âme, une âme lui résiste. Soudain, son corps s'affale aux pentes d'un fossé. Le sang lui bat les tempes et les narines. Alors, mettant à nu sa farouche poitrine et l'appuyant sur le sol dur et crevassé, longuement, sourdement, dans ce coin solitaire, les poings serrés, il sanglote contre la terre.